Numune şeşime, numune şeş, persu jumî ra, jumî ra. Hem jumî persêrê. Yanî jumî ra ve persêrê. Ên vacêrê, veng yero guşê şima, goşê şima, şima weş guşênê, weş goştenê. Mana awu, mana hena hewa şima weş muserê, weş şeşkerê, weş şeserê. Pers no yo. Zerîfa, Zerîfa, na şima nuserê, het namê sifatî naya nusîyenê, şima hu hu vinuserê yanî. Zerîfa numune adayî ra, cêra di numuney estê. Numuna cinsê, di cinsî estê. Cinsê makî nerî esto. Nayrika esta, ner esto. Şima goyê înu, anu înu, goyê înu virazêrê, şima musenê. Se wazenê, se nêwazenê, şima senî tawê huyî wazenê vîyarnenê, şima çîyo hew, çîyo hen, şima se qayenê, wazenê nusenê. Yanî hayemê huyî şima nusenê. Yanî hususê huyî, hayemê huyî, şima hunarênê huyî nuserê. O mane o. Şima kamîya wazenê, wazenê zewezenê, wedemenê, mare kenê, şima vacerê. O mana o. Di numuneyî naya estê. Şima ver, şima rê nusîyayê. Şima naya estê. Îda estê, îtya estê. Şima vurnî, udî, vengin wunerê, vengin vacerê, hu hu, ora tepîya hu hu numunu nuserê. Ora tepîya şima hu hu aynîya numune vacerê, nuserê. Hen hew şima weş musenê, seşkenê, sesenê. Na Zerîfa barî 30 ayû a, 30 serî ya. A qera, bora. Hewunga, howuwa. A sînena, hes kena, gud kay kena. Gud, şima zunenê ze top kay kena, gud. Gud top a yanî. Gud kay kenê, qowdi kay kenê. Şima zunenê gud kay wazena. Jê yo, jew merdim 30 ser, 30 ser merdim barî, merdimo derg, merdimo barî, hem merdimo how o, merdimo rinî, merdimo xibarî xibayînî. Pe mare wazena, pe mare kena. Wazena, wedamena, zewecena, zewezena. Na, a verînayî hayemê xwu vuna, hayemê yanî kamcî, yanî kumcî merdimî, senî yo, yew merdim, ju merdim wazena, a ey usu kena, yanî nusena. Emino vaadişo, a vaadena, a vaadena, anons kena. A vaadene, anons kenê yanî. Anons, yanî sanena, sunar yanî. A sanena naya. Amare naya. Sunena. Na şimayî numune hu hu vacêrê, şima çond ayî yê, çond serî yê, şima hayemê şima senîn o, hunarê şima se yê, şima se wazenê, se nêwazenê, şima tawê hu, huy senî vîyarnenê, şima ey vacêrê. Şima kamcîya, kumî bîya wazenê, kamî bîya wazenê, wedemenê, mare kenê, şima kamîya wazenê, ma ey vacêrê. No merdimo vuno ez nusîyaw 25 ayû, 25 serro, zaf rind nîyo, şenik sing kay keno, tamzara, hunarmano, hunarmano, hes keno qawuti kay keno. Qawuti emin ra dawur ra virazîyena. Şevika şonenê ci, ay erzenê yanî. Yanî kam dûrî erzeno, o haneno. Yanî o vecîyeno, o haneno kayî yanî. Yanî çond embazî pîya kay kenê, şima eşkenê, di embazî ay şenê kay kenê, eşkenê kay kenê, hîrê embazî, çat embazî, panc embazî, ay şenê, eşkenê pîya kay kenê yanî. Î ray ray şunê, yanî kuwenê qote yanî. Yanî o eminê ci mamenê, o Kami ver yeno o haneno. Hanî hem qotî gud kay keno. Şima zonenî qotî û gud o şuno ro guma, sîneno, hes keno, ceyreno, venawu, daron eyneno, nadono, ju cena, ju çeyna, no ju çeyna wazeno yanî. Çeyna, keyna, keyna ra wazeno, sîneno, nas keno, wazeno, wazemeno, wadeno, mare keno. Yanî noyî ju keyna wazeno. Zerîfa barî merdimê 30 serî wazena, sîyawo berz, keyna, çeyna, çeyna wazeno, sinaseno, nas keno. Wazeno, wazemeno, wademeno, mare keno. Ha, şima vajê namê ay Zerîfa ya, a 30 serî ya, a qera, qera, şima vunê qere, yanî bora ha, bora. Bora a hena, şima nuşerê namê ey, namê de sîyawo, sîyawo berz, şima nuşerê yanî senîn o, wayîrê senî, se wazeno, senî wazeno, hanî hayemê ey, hususî ey nuşerê. Şima jubîn ra viperserê, o mana o. Howt, yanî jumîn ra oncî viperserê şima. Şima se wazenê, se nêwazenê? Şima se qayenê, se qayenê, se nêqayenê? Vinusêrê, şima se wazenê, şima se qayenê? Yanî hayemê kesî nusêrê, şima kumî kamî wazenê, kamî îsenê? Zonenê, şima zonenê zewejeyîş se yo, wedamayîş se yo, senî yo? Şima kamîya wazenê mare kenê, kamîya wazenê zewezenê, wedemenê, wezemenê, şima ey nusêrê, teyî bîya, şima nusêrê, hususê hayemê mordemî, merdemî, mertemî, maşî mana o. Heşt, aynîya numune esta, numune heştime. Oncî şima kamîya wazenê mare kenê, wadenê, wedemenê, şima oncî nusêrê, şima weş vîr kerê. Yanî ey ra nî numuney virazîyayê, şima îno weş. How, na adayî ra çont şima, na ti ju çeynaya, yanî goyê anî numune nî persî adayî ra şima nusêrê yanî. Şima xwu kenê ju, yanî ju çeynaya, şima nusêrê, ti ju çeyna, yanî keyna se wazena, a kamîya wazena, wedamena, mare kena, zewezna. Di, ti, yanî, yew xortê, ti wazenê kamîya, kumîya, kumî bîya, wazenê zewezenê, wazenê mare kenê, wazenê. Hîrê, ti ju gena, cena. Ti ju cena, ti wazena, kamî bîya ti wazena, zewezena, mare kena. Şima ti ey nusena. Vîyaya, vîyaya, yanî vê merdeya, vê sereya, ruwa yanî. Ju vîyaya, hunarê huyî, hunarê, yanî yo ti şuna, wazena, mare kena, hayemê ey, hususî ey nuse, vace. Seqetê, yanî tedê. Ti çungura yanî. Seqeta. No şeş û peyîme yanî, teda. Şima vace, ti vace, ti senî ju cena wazenê, ti çungurê, seqetê, tedê, yanî ti an Ayşa yê. No an Ayşa. Yanî nê Ayşa ha. Yanî an Ayşe, an Ayşî. An Ayşî, nê Ayşayî, nê Ayşayî yena, nê Ayşa yeno yanî. Nê Ayşayî, nê Ayşe yeno yanî. Yanî seqeta, ti çingura, ti wazena xon, xort, merdim, comêrd wazena. Şima hususê comêrdî, hem hususê huyî, hem hususê comêrdî, merdimî ti wazena nusena. Mana o pê enê vadişuna peynîya ana dersa heştimi ome, peynîya ana dersa heştimi yena. Şima zaf çî ez pawen musenê, yanî her dersa o manayî bîya nusîyawo, şima rê nusîyawo. Mana o şima zazakî weş muserê, raşt muserê, şima her dersa çîyo newe musenê, çîyo newe şima ver yeno. Ma jumî vîneme, vînene dersa newime. Xatir be şima bîya.